non abangke ilitum Rongpu Block PS pen ta tentang ilitum dengdun atum puyan ayo. Amatsi neli pachini ponpo, amatsi laso pachini ponlo pate ilitum abang la pupo kang di kechengsi, sabang kala, sabang. Kechengsi abang di pachini pon ilitum. Dok kachinilo, ilitum kachinghon nang. Lapen dothulang, ilitum media, media chini, alangli akhai so Albert Ronghi, alangli Central Committee along Office Secretary. Lapen dothulang, ilitum la 20 ST Vothatlangso LAC along Assistant General Secretary lo, akehai sir lapu Habe Ingti. Lapen dothulang, aku bani liching lo ta, kedamtang Ambi pen kethur do ex candidate lo, akehai so Rajendra Tisso, alangliphan ta bipo pen mante pajir phan chini. Sedolang, ilitum la Kopili constituency lo amei pulo, akehai Sir Bikram Rongphar. Amreng constituency along Yubing amei pu-iklo, akehai Jiwan Dera. Alangliphan ta, President, nelitum a-president, tangkon kami nelitum ahin pen man tekang atumlo, pungri tak pen. Di bagi akehai, sitona anse ahin pen si ibu pen alangliphan man tekang ko. Timung sangho. General Secretary, hai, Montri Jarot, alangliphan sitame, pungri tak pen. Labang ke dak pen si, labang si. Tapi, satu diri lo, hai, Habe Ingti alangliphan pen si. Solo ahin pen rong Basapi. Longri asa. Longri asa, Longri asa. Kesang apor lo. Bo ikit ta nangtum ta det longri the aphan keklem kedam baduk pura nangtum ta ne nangkeman nangkepeng tu, ning nangtum tu. Rong aphan kechenglok, longri asar aphan kechenglok, nangtum meka meka kethe keding atum pen adim nangphar pen, nelitum aphan nangkeman nangkepeng un thek apot, nelitum aphan aphrangsi, nelitum ahin pen ningkan kimi kachesong akardom pajir-iklo. Si nelitum ahin pen kipu tekangji, lapen nangtum pen kachethan chimum tekang ke lamthe isivetlo. Ilitum bahai ta dak chimum tang thanlo. Ilitum akemang laso non pini itum nangkarjap ke lake athepi ke lahelo. Karbi Anglong along pen. Karbi Anglong along pen pini. Laso amen ke ingthan nangpo pu lahei. Ivet si ilitum pini. Wan ke itum chingrumlo. rat det ta pini itum aphan nangkekroi, itum aphan nangchinghon, kita kemang pensi itum chinghon seroi lo. Laso kemang ajoine pensi itum kachingrum lo. Lasi laso kemang chunvek nangji aphan abang itum arpong tu pring. Itum chesong nangkokpo, korling nangkokpo, longle tik. Iri deng along nangbikok ke tik abang ke itum ke sang lo dakpo. Lapu-an jongsi tangke, lapu-an jongsi chesong si, lapu-an jongsi ri ri. Laso kachesong, laso kemang ke. Pila po kelong itu an nanglang apa jino? Lasi non sitame dak nanglitum akengri nangkelo-an ke ni ticket pleng-et lo, akachesong. Lapu-an ilitum kachepiduk ke lake. Laso kemang longvek nangji, chunvek nangji, korlingji pu laso angthek lo. La-an sosi labangso ke korling, pachit lang, pulotangte ilitum ephrang dambom nangkokpo. Lapen ephrang dambom nanglang pulotangte rat ahirjume, rat along pen ning kethe alamthe abang ke lake kelongpon abang ke lake akenangsot. Lasi non ephrang kedam an sitame nangtum ahin pen ning kethe alamthe nangpidun bompo, ahirjume tame nangpidun bompo. Lapen laso akemang kopusonsi kechundetji ma aphan an abangke nangtum ahin pen sitame atovar abangke chiri pon bompo, bidi sore tame nangpidun bompo. Lapen mo akenangsot, akenangsot pulo tangte ilitum laso akemang kan kopi anam ma ketu nangji. Hala an tame ketudetji aphan ke ing-i pen ma, ibi pen ma, ibi pen ma. Itum jakong do-an pen sitame laso akemang kechunji aphan jongsi tu nangkokji pulo tangte, laso ketu along ta ilitum ke do nangkokpo. Kemang helo athema laso alongri virdetlo pulo tangte isu isu ta do thai avelo, thak thai avelo, bang atum thak avelo. Lasi kopi anam ma ketu nangji abangke itum tu hai nangkok. Long nangji pulo tangte, halasi kemang si kethe kente. Lasi halaso anam ketuji aphan ke jat tame ketu hai nangpo lake. Si do or die pu alam ke lahelo. Kopi ma ketu nangji tudetpo. Seta akemang abang plengvek nangpo. Laphan si pudamlo. Lasi thepi alam si than dihang chotpo. Apor alam atau apotsi lam kita pithi po lapu-an lo.